Y si te digo que este bizcocho es sin azúcares añadidos y encima súper fácil de hacer, ya que no tienes que pesar los ingredientes, quédate que te cuento lo que necesitas para esta receta. Para ello he utilizado un plátano grande, si puede ser más maduro que el mío, mejor, así estará más dulcecito, pero yo no tenía. 2 vasitos y medio de harina de avena, un vaso de yogur natural, medio vaso de coco, 2 huevos, un cuarto de vaso de aceite de oliva, media tableta de chocolate negro, un sobre de levadura y esencia de vainilla. Para este bizcocho he utilizado un molde pequeñito desmontable. Os dejaré las medidas en la cajita de descripción. Antes de empezar a hacer el bizcocho, precaliento ya el horno a 200 grados. Ahora sí, en un bol añado los 2 huevos y bato bien. Añado el plátano y lo machaco con un tenedor muy bien. Creo que sin duda este es el paso que más odio, ya que es el que tardo bastante. Una vez bien triturado y que quede algo así, añadimos el vasito de yogur natural. Removemos bien hasta integrar el yogur. Añado el vaso y medio de avena molida y remuevo muy bien. Le añado ahora el medio vaso de coco rallado y vuelvo a remover. Añado el cuarto de vaso de aceite de oliva y remuevo. Dos cucharaditas y media de esencia de vainilla y remuevo. Esto hará que le dé un sabor muy bueno al bizcocho. Le añado los polvos de hornear y vuelvo a remover muy bien. Y por último troceo el chocolate negro para añadírselo al bizcocho. Le añadiré ahora una parte y la otra parte se la añadiré por encima. Remuevo bien y reservo el resto del chocolate para después. He dejado reposar la masa durante 10 minutos y luego la he añadido al molde. Añado el resto del chocolate que había picado y al horno que se va entre 30 y 35 minutos a 180 grados. Pasados 35 minutos ya tengo el bizcocho listo. Lo dejo reposar un ratito y con la ayuda de un cuchillo, por si se ha pegado algo, lo desmoldo. Y listo. Como último paso le añado un poquito de coco por encima. De verdad que este bizcocho no puede ser más fácil de hacer y encima queda súper esponjoso.